Bala kelecek şeylerni İsa Mesihke açqan. Yaqınlarda olacaq şeylerni Allanıñ qullarına bildirmek içün, İsa Mesih Öz melegini qulu Yuhanğa yolladı ve bu haberni ayttı. Yuhan Allanıñ sözüni ve İsa Mesih aqqında haberni, yani körgen şeylerniñ episini bildirdi. Bu peyğamberlik sözlerini oquğan ve diñlegen em de mında yazılğan şeylerni aqılda tutqan adam bahtlıdır. Beklenilgen vaqıt endi yaqındır. Yuhan, Küçük Asiyadaki yedi imanlılarnıñ cemiyetine şimdi ve evelde bar olğan, endi de keleyatqan Alla ve Onıñ tahtı aldında turğan yedi ruhlar sizge eyilik ve tınçlıq-amanlıq bersin. İşançlı şaat ölüler içinden birinci olıp tirilgen ve yer yüzündeki padişalarnıñ sultanı olğan İsa Mesih de sizge eyilik ve tınçlıq-amanlıq bersin. O, bizni sevgeni içün Öz qanını tökip, bizni günalarımızdan qutarğanı ve bizni Alla Babanıñ padişaları ve ruhaniyleri yapqanı içün Oña ebediyen şan-şüret ve qudret olsun. Amin. Mına, O bulutlarnen kele. Onı er bir köz körer, Onıñ bedenini haçqa mıhlağanlar da Oña baqar, dünyanıñ bütün qabileleri Onıñ içün ğamnen ağlaycaq. Ebet, böyle olacaq. Amin. Men Alfa ve Omega, başlanuv ve soñ, dey Rabbi Taalâ. Men barım, evelde bar edim, endi de keleyatam. Men, qudretli Allam. Men Yuhanım, din qardaşıñızım. İsa Mesihnen birlikte olıp, siznen beraber quvulam. Siznen beraber Allanıñ Padişalığında bulunam. Siznen beraber sabır etem. Allanıñ sözüni ve İsa Mesih aqqında haberni darqatqanım içün meni Patmos adasına sürgün ettiler. Rabbiniñ künü men Ruhnıñ tesirinde edim. Arqamdan borazan sesine oşağan küçlü bir ses eşittim. O, Körgenleriñni kitapqa yaz ve Küçük Asiyadaki yedi imanlılarnıñ cemiyetine Efes, Smirna, Pergam, Tiatira, Sarda, Filadelfiya ve Laodikeya şeerlerine yolla, dedi. Mennen laf etken kim olğanını körmek içün artıma aylandım ve aylanğanımnen yedi altın lampat tayağını kördim. Lampat tayaqlarınıñ ortasında tabanına qadar uzun urba kiygen ve köküsine altın quşaq taqqan adamğa oşağan birisi köründi. Onıñ başı ve saçları beyaz yün, qar kibi ap-aq, közleri alevlenip yanğan ateş kibi edi. Aqları ateşte temizlengen ve yıltıravuq tunçqa oşay, sesi teren suvlarnıñ şuvultısı kibi edi. Oñ qolunda o, yedi yıldıznı tuta, ağzından eki taraflı keskin qılıç çıqıp tura edi. Onıñ beti bütün küçünen parıldağan küneş kibi edi. Onı körgenimnen, ayaqları astına ölü kibi yıqıldım. O, oñ qolunı üstüme qoyıp, böyle dedi, Qorqma, men birinci ve soñkidirim. Men tirim, ölgen edim, amma baq, endi men ebediyen tirim, mende ölülerni tiriltmege küçü bar. Maña ölülerniñ dünyasınıñ qapısını açıp olğan anahtarları berilgendir. Şunıñ içün sen körgenleriñni, şimdi ne olğanını ve bundan soñ ne olacağını yaz. Oñ qolumda sen körgen yedi yıldız ve yedi altın lampa tayağınıñ sırı şunday, yedi yıldız, yedi imanlılar cemiyetiniñ melekleri, yedi lampa tayağı ise yedi cemiyettir. Efesteki imanlılar cemiyetiniñ melegine yaz, yedi yıldıznı oñ qolunda tutqan, yedi altın lampa tayağı ortasında yürgen böyle dey. Seniñ işleriñ, emegiñ ve sabırıñnı bilem, yaman adamlarğa qatlanmağanıñnı da bilem, elçi olmağan, lâkin özlerine elçi degenlerni sen sınadıñ ve olar yalancı olğanlarını açtıñ. Sen çoq sabırlısıñ, menim adım içün başından çoq şey keçirdiñ ve boldurmadıñ. Amma saña qarşı böyle aytam, sen meni ve başqalarnı evelden sevgeniñ kibi sevmeysiñ. Ne qadar alçaq tüşkeniñni tüşün, tövbe et ve evelki işleriñni yap. Bunı yapmasañ, tövbe etmeseñ, tezden seniñ yanıña kelip, lampa tayağıñnı yerinden alıp taşlarım. Lâkin seniñ yahşı tarafıñ bar, Nikolay tarafdarlarınıñ işlerini körecek közüñ yoq, menim de olarnı körecek közüm yoq. Ruhnıñ imanlılar cemiyetlerine aytqan laflarını qulağı olğan er biri eşitsin. Yeñecek adamğa Allanıñ cennet bağçasındaki yaşayış teregi meyvasından aşamaq aqqını berecegim. Smirnadaki imanlılar cemiyetiniñ melegine yaz, Birinci ve soñki, ölgen ve tirilgen Biri böyle dey. Seniñ azaplarıñnı ve fuqareligiñni bilem, amma sen zenginsiñ, özlerine yeudiy degenlerniñ seni yamanlağanını da bilem, lâkin olar yeudiy degil, olar şeytannıñ toplaşuvıdır. Başıña tüşecek azaplardan qorqma, mına şeytan, sizlerni sınamaq içün arañızdan bazılarını alıp, türmege taşlaycaq ve on kün qadar siz azap çekeceksiz, ölgence sadıq qal ve o vaqıt Men saña yaşayış bererim, o, saña tac dayın olur. Ruhnıñ imanlılar cemiyetlerine aytqan laflarını qulağı olğan er biri eşitsin, yeñecek adam ekinci ölümden iç bir zarar körmez. Pergamdaki imanlılar cemiyetiniñ melegine yaz, Eki taraflı keskin qılıçnıñ sabısı böyle dey. Yaşağan yeriñni, şeytannıñ tahtı olğan yerde yaşağanıñnı bilem, em de bilem ki, Menim adıma yapışa beresiñ ve atta şeytan yaşağan yerde arañızdaki işançlı şaatım Antipa öldürilgen künlerde de sen Maña olğan imanıñdan qaytmadıñ. Lâkin saña qarşı menim biraz aytacağım bar, arañızda Belamnıñ ögretüvini tutqanlar bar. Belam Balaqnı ögretken edi ve Balaq İsrail oğullarını yoldan urdı. Olar putqa qurban etilgen etni aşadı ve orospulıq yaptılar. Siziñ arañızda Nikolay tarafdarlarınıñ ögretüvini tutqanlar da bar. Şunıñ içün tövbe et. Bunı yapmasañ, men tezden aldıña barıp, öz ağzımdaki qılıçnen olarğa qarşı cenk eterim. Ruhnıñ imanlılar cemiyetlerine aytqan laflarını qulağı olğan er biri eşitsin. Yeñecek adamğa saqlanğan mannanı aşamağa yol bererim, olarğa bir beyaz taşnı da bererim. Bu taşnıñ üstüne yañı bir ad yazılacaq, onı taşnı alğan adamdan başqa iç kimse bilmez. Tiatiradaki imanlılar cemiyetiniñ melegine yaz, Alla Oğlunıñ közleri alevlenip yanğan ateş kibi, ayaqları yıltıratılğan tunçqa oşay, o, böyle dey. Seniñ işleriñ, sevgiñ, imanıñ, hızmetiñ ve sabırıñnı bilem. Soñki işleriñ evelkisinden çoq olğanını da bilem. Lâkin saña qarşı böyle aytam, sen İzevel qadınınıñ işlerine qarşılıq köstermeysiñ. O, özüne peyğamber dep, menim qullarıma orospulıq yapmağa ve putqa qurban etilgen şeylerni aşamağa ögrete ve olarnı doğru yoldan ur. Oña tövbe etmek içün vaqıt berdim, amma o orospılığından tövbe etmege istemedi. Mına, o ve onen beraber orospılıq yapqanlar tövbe etmeseler, Men oña hastalıqnı, başlarına büyük belâlarnı tüşüririm. Onıñ balalarını öldürecegim ve o vaqıtta bütün imanlılar cemiyetleri bilecekler ki, Men adamlarnıñ em aqıllarını, em yüreklerini sınayım, er biriñizge öz işine köre berecegim. Qalğanlarıñızğa ise, Tiatirada bu ögretüvge berilmegenlerge ve Şeytan aqqında teren ögretüvni bilmegenlerge men böyle aytam, sizlerge başqa yük bermem, der. Men kelgence, sizde olğanını qattı tutuñız. Babam maña halqlar üstünden padişalıq yapmağa aqqını bergeni kibi, bu aqnı yeñecek adamlarğa ve soñunace menim buyurğanımnı becereceklerge berecegim. Olar demir tayaqnen halqlarğa padişalıq yapacaq ve halqlar, balçıq bardaqlar kibi parçalanıp ketecekler. Yeñecek adamğa tañ yıldızını da berecegim. Ruhnıñ imanlılar cemiyetlerine aytqan laflarını qulağı olğan er biri eşitsin. Sarda şeerindeki imanlılar cemiyetiniñ melegine yaz, Allanıñ yedi ruhunıñ ve yedi yıldıznıñ sabısı olğan böyle dey, Seniñ işleriñni bilem, sen tirige oşaysıñ, amma aqiqaten ölüsiñ. Uyanıq ol, ölümge yaqın olğan şeyleriñden ne qalsa, onı qaviyleştir, çünki seniñ yapqan işleriñ Allamnıñ ögünde yeterli degil. Neni eşitken ve qabul etken olsañ, aqlıña ketir ve tövbe et. Eger uyanıq olmasañ, men hırsız kibi kelirim, sen ise saat qaçta saña kelecegimni bilmezsiñ. Amma Sarda şeerinde öz urbalarını aramlamağan bir qaç adamıñ bar. Olar mennen beraber beyaz urbada yürecekler, çünki olar buña lâyıqlar. Yeñecek adam beyaz urba kiyecek. Men onıñ adını Yaşayış kitabından silmem. Onıñ adını Alla Babamnıñ ve Onıñ melekleriniñ aldında tanırım. Ruhnıñ imanlılar cemiyetlerine aytqan laflarını qulağı olğan er biri eşitsin. Filadelfiyadaki imanlılar cemiyetiniñ melegine yaz, Muqaddes ve aqiqiy Davudnıñ anahtarına sabı olğan şöyle dey. Seniñ işleriñni bilem. Mına, ögündeki qapunı açtım. Onı iç kimse qapatıp olamaycaq. Seniñ küçüñ çoq degil, amma Menim sözümni saqladıñ, adımnı inkâr etmediñ. Mına, şeytannıñ toplaşuvından olğanlar özlerine yeudiy deyler, amma olar yeudiy degiller, olar tek yalan aytalar. Men olarğa öyle bir şey yaparım ki, olar kelip, seniñ ayağıña baş egerler, Men seni ne qadar sevgenimni bilirler. Sen menim sabır etmege buyurğanımnı becerdiñ. Şunıñ içün men seni bütün yer yüzünde yaşağanlarnı sınamaq içün kelecek belâdan saqlarım. Men tezden kelirim. Qoluñda ne olsa, qattı tut. İç kimse tacıñnı tartıp almasın. Yeñecek adamnı Men Allamnıñ sarayında qaviy kolonna kibi yerleştirecegim, ve o, şu yerden tiş çıqmaycaq. Onıñ üstüne Men Allanıñ adını, Alla şeeriniñ adını, Allamdan köklerden enecek yañı Yerusalimniñ adını ve Menim yañı adımnı da yazarım. Ruhnıñ imanlılar cemiyetlerine aytqan laflarını qulağı olğan er biri eşitsin. Laodikiyadaki imanlılar cemiyetiniñ melegine yaz, Allanıñ istegini becergen işançlı ve aqiqiy şaat, Alla yaratqan er bir şeyniñ başlığı böyle dey, Seniñ işleriñni bilem, sen ne suvuq, ne sıcaqsıñ. Ya suvuq, ya sıcaq olğaydıñ. Sen sıcaq ve suvuq degil, talıq olğanıñ içün Men seni red eterim. Sen, Zenginim men, zenginleştim, iç bir şeyge muhtacım yoq, deysiñ. Amma sen bahtsız, zavallı, fuqare, kör ve çıplaq olğanını bilmeysiñ. Saña aqıl ögretem, zenginleşmek içün menden ateşte temizlengen altın satın al, ayıp çıplaqlığıñnı köstermemek içün menden beyaz urba satın al ve körmek içün közge yaqılğan melem satın al. Men kimni sevsem, onı sögem ve cezalayım. Şunıñ içün ğayretli ol ve tövbe et. Mına, men qapu aldında turıp taqırdatam. Kim sesimni eşitip qapunı açsa, men onıñ yanına kirerim ve biz ekimiz aqşamlıq aşını aşarmız. Yeñecek adamğa mennen beraber tahtımda oturmağa yer bererim, çünki men de yeñip, Babamnen beraber Onıñ tahtında oturdım. Ruhnıñ imanlılar cemiyetlerine aytqan laflarını qulağı olğan er biri eşitsin. Ondan soñ baqsam, kökte açılayatqan bir qapunı kördim. Evelden mennen laf etken borazan sesine oşağan ses kene eşitildi, Bu yerge çıq, ondan soñ ne olacağını saña kösteririm. Şu añ men Ruhnıñ tesirinde qaldım. Baqsam, kökte bir taht ve tahtta oturğannı kördim. Tahtta oturğannıñ qıyafeti yaşma ve qırmızı serdalik qıymetli taşları kibi nur saçtı. Ahtnıñ etrafında zumrut kibi parlaq kök quşağı bar edi. Ahtnıñ çevresinde 24 taht tura. Bu tahtlarda beyaz urba kiygen 24 aqsaqal otura edi. Olarnıñ başlarında altın taclar bar edi. Tahttan yıldırımlar, davuşlar ve kök güdürdisi kele edi. Tahtnıñ ögünde yedi büyük lampat yanıp tura edi. Olar Allanıñ yedi ruhudır. Tahtnıñ aldında camğa oşağan büllür kibi tınıq deñiz bar edi. Tahtnıñ ortası ve çevresinde dört ayvan bar edi, olarnıñ ögü ve arqası közlernen qaplanğan edi. Birinci ayvan arslanğa, ekincisi buzavğa oşay edi. Üçünci ayvannıñ yüzü adamnıñ kibi edi. Dörtüncisi uçqan qartalğa oşay edi. Bu dört ayvannıñ er birinde altışar qanatı bar edi. Olar em içten, em tıştan bütünley közlernen qaplanğan edi. Gece-kündüz olar toqtamayıp şu sözlerni tekrarlay, Qudretli Rabbi Taalâ, Muqaddes, Muqaddes, Muqaddestir! O, başta olğan şimdi bar ve endi keleyat. Eyvanlar tahtta oturğan Allanı, ebediy yaşağannı şüretlep ve şereflep şükür etkenlerinen, 24 aqsaqal tahtta oturğannıñ aldında yerge yıqıla, ebediyen yaşağannıñ adına ibadet ete ve öz taclarını Allanıñ tahtı ögüne taşlap, böyle dey ediler. Ya Rabbi bizim Allamız, Sen şan-şüret ve şerefni, em de küç-qudretni almağa lâyıqsıñ. Sen bütün barlıqnı yarattıñ. Er şey Seniñ istegiñnen yaratıldı ve tiri oldı. Tahtta oturğannıñ oñ qolunda içi de tışı da yazılğan, yedi peçatnen basılğan bir burulğan kâğıtnı kördim. Soñ qudretli bir melekni kördim. O, küçlü sesnen, Burulğan kâğıtnıñ peçatlarını bozmağa ve kâğıtnı açmağa kim lâyıq? dep ilân etti. Amma ne kökte, ne yer yüzünde, ne yer tübünde burulğan kâğıtnı açmağa ve içine baqmağa küçü yetken iç bir kimse yoq edi. Burulğan kâğıtnı açıp oqumağa ya da içine baqmağa lâyıq kimse tapılmağanı içün men çoq ağlap başladım. O vaqıt aqsaqallardan biri maña, Ağlama! Mına, Yehuda qabilesinden Arslan, Davudnıñ evlâdı, yeñdi ve endi yedi peçatnı bozıp ve burulğan kâğıtnı açıp ola, dedi. Baqsam, dört ayvannıñ arasında, tahtnıñ ortasında, aqsaqallarnıñ ortasında bir qozu turğanını kördim. O, qurban çalınğan kibi edi. Qozunıñ yedi boynuzı ve yedi közü bar edi. Bular, Allanıñ yer yüzüne yollağan yedi ruhudır. Qozu kelip, burulğan kâğıtnı tahtta oturğannıñ oñ qolundan aldı. O, burulğan kâğıtnı alğanda, dört ayvan ve 24 aqsaqal qozunıñ aldına yerge yıqıldılar. Er biriniñ qolunda arfa ve altın çanaqlar bar edi. Çanaqlar, qoqulı miske, azizlerniñ dualarına tolu edi. Olar yañı bir yır yırlay başladılar, Sen burulğan kâğıtnı almağa, onıñ peçatlarını bozmağa lâyıqsıñ, çünki sen qurban olaraq soyuldıñ ve öz qanıñnı tökip, er bir qabileden, er bir tilde laf etken milletten ve halqtan adamlar içün büyük fiyat tölediñ ve olarnı Allağa bağışladıñ. Sen olarnı Allamız içün padişa ve ruhaniy yaptıñ, endi olar yer yüzünde padişalıq yapacaqlar. Soñ baqsam, tahtnıñ etrafında çoq meleklerniñ, ayvanlarnıñ ve aqsaqallarnıñ seslerini eşittim. Olarnıñ sayısı biñlernen biñler, on biñlernen on biñler edi. Olar küçlü sesnen ayttılar, Qurban olaraq soyulğan Qozu küç ve zenginlikke, ikmet ve qudretke, şan ve şüretke, em de biñ şükürlerge lâyıqtır. Kökte ve yer yüzünde, em de yer tübünde ve deñizde er bir yaşağan ayvan, er bir yaratılğan can böyle degenini eşittim, Tahtta oturğan Allağa ve Qozuğa ebediyen biñ şükürler, şan, şüret ve qudret olsun! Dört ayvan. Amin dediler. 24 aqsaqal ise yerge yıqılıp ibadet ettiler. Soñ men Qozu yedi peçattan birini bozğanını kördim. O vaqıtta dört ayvandan biri kök güdürdisine oşağan sesnen, Kel mında! degenini eşittim. Men baqsam, bir beyaz atnı, üstünde yayı olğan atlını kördim. Oña bir tac berilgen. O, yeñici olıp, duşmanlarnı yeñmege çıqtı. Qozu ekinci peçatnı bozğanda, ekinci ayvan, Kel mında! degenini eşittim. O vaqıtta başqa ciyren at keldi. Adamlar bir-birini öldürsin dep, atlığa yer yüzüne cenk yollamağa aqqı berilgen. Oña büyük qılıç da berilgen. Qozu üçünci peçatnı bozğanda, üçünci ayvan kel mında degenini eşittim. Baqsam, qara bir at keleyatqanını kördim. Onıñ üstündeki atlınıñ qolunda teraze bar edi. Men dört ayvannıñ arasından böyle bir ses eşittim, Bir kilo boğday bir dinarğa, üç kilo arpa bir dinarğa olsun, amma zeytün yağına ve şarapqa zarar berme. Qozu dörtünci peçatnı bozğanda, dörtünci ayvannıñ Kel mında degen sesini eşittim. Baqsam, bir ağarğan at keleyatqanını kördim. Atqa mingen atlınıñ adı, Ölüm edi. Onıñ artından ölülerniñ dünyası keleyata edi. Olarğa yerniñ dörtte bir qısmında qılıçnen açlıq ve öldürici hastalıqnen adamlarnı öldürmek ve olarğa yerniñ kiyik ayvanlarını yibermek aqqı berilgen. Qozu beşinci peçatnı bozğanda, qurban yeriniñ tübünde men adamlarnıñ canlarını kördim. Olar Allanıñ sözüni ve Onıñ aqqında haberni darqatqanları içün öldürilgen edi. Olar qıçırıp, küçlü sesnen böyle dediler, Ey, muqaddes ve aqiqiy Ükümdar! Ne içün bu vaqıtqace üküm etmeysiñ, tökülgen qanımız içün dünyada yaşağanlarnı cezalamaysıñ? Olarnıñ er birine beyaz urba berildi ve qısqa bir vaqıt da beklemege kerek olğanı aytıldı, çünki özleri kibi öldürilecek Allanıñ qullarınıñ ve din qardaşlarınıñ sayısı tolu olmağa kerek edi. Qozu altıncı peçatnı bozğanda, baqsam, büyük zenzele oldı. Küneş qara gece kibi qarardı, ay ise bütünley qan tüste oldı. Küçlü yel incir teregini sallağanda, pişmegen incirler yerge nasıl tüşse, kökteki yıldızlar yer yüzüne öyle tüşti. Kök yarıldı ve burulğan kâğıt kibi buruldı. Er bir dağ ve ada öz yerinden köçti. Dünyanıñ padişaları ve büyükleri, biñbaşıları, bay adamları, qaramanları, qul ve azat olğanları qobalarda ve dağlardaki qayalarnıñ arasında saqlandılar. Olar dağ ve qayalarğa, Üstümizge avdarılıñız, tahtta oturğandan ve Qozunıñ ğazabından bizni saqlañız! Allanıñ büyük ğazap künü keldi, oña kim dayanıp olur? dep yalvara başladılar. Bundan soñ yer yüzüniñ dört köşesinde turğan dört melekni kördim. Olar yer yüzüniñ dört yelini tutıp tura ediler. Yel ne yerge, ne deñizge, ne bir de bir terekke eser edi. Soñ men başqa bir melekni kördim, o kündoğuş taraftan çıqayata. Onıñ qolunda tiri Allanıñ tamğa aleti bar edi. Yerge ve deñizge zarar ketirmek içün qudret alğan dört melekke o, küçlü sesnen bağırdı. Olamıznıñ qullarınıñ mañlaylarına tamğa basmağanımızca, ne yerge, ne deñizge, ne tereklerge iç bir zarar ketirmeñiz. Men tamğa qoyulacaq adamlarnıñ sayısını eşittim. İsrail oğullarınıñ bütün qabilelerinden 144.000 adamğa tamğa basılğan edi. Yehuda qabilesinden 12.000 adamğa tamğa basılğan edi. Ruben qabilesinden 12.000, Gad qabilesinden 12.000, Aşer qabilesinden 12.000, Naftali qabilesinden 12.000, Menaşşe qabilesinden 12.000, Şimon qabilesinden 12.000, Levi qabilesinden 12.000, Yissaqar qabilesinden 12.000, Zevulun qabilesinden 12.000, Yusuf qabilesinden 12.000, Binyamin qabilesinden de 12.000 adamğa tamğa basılğan edi. Bundan soñ baqsam, büyük bir toplam, er bir milletten, er qabileden, er halqtan ve tillerden olğan esabına yetip olmağan adamlar tahtnıñ aldında Qozunıñ ögünde tura edi. Episi beyaz urba kiyip, qollarında palma pıtaqlarını tuta ediler. Olar küçlü sesnen, Tahtta oturğan Allamız ve Qozu qutara bile, dep qıçıra ediler. Episi melekler, aq aqsaqallılar ve dört ayvannıñ etrafında turdılar. Tahtnıñ aldında yıqılıp, olar betlerinen yerge tiydiler ve Allağa ibadet etip dediler, Emin! Eyilik ve şüret, ikmetlik, şükür, şeref, küç ve qudret ebediyen bizim Allamızdadır. Amin! Aqsaqallardan biri menden soradı, Beyaz urba kiygen bu adamlar kim olğanını, olar qaydan kelgenini bilesiñmi? Efendim, bunı sen bilesiñ, dedim men. O maña şöyle dedi, Bular büyük belâdan keçip kelgenler, olar öz urbalarını Qozunıñ qanınen yuvdılar ve olar beyaz oldılar. Şunıñ içün olar Allanıñ tahtı aldında turalar ve Onıñ sarayında gece-kündüz Oña hızmet eteler. Tahtta oturğan olarğa Öz çadırında bir yer berecek. Olar endi aç qalmaycaq ve suvsamaycaqlar, olarnı ne küneş, ne sıcaq yaqacaq. Tahtnıñ ortasındaki Qozu çoban kibi olarnı baqacaq ve yaşayış suvları olğan çoqraqlarğa alıp baracaq. Alla olarnıñ közyaşlarını bütünley silecek. Qozu yedinci peçatnı bozğanda, kök yarım saat qadar tınçlandı. Men Allanıñ ögünde turğan yedi melekni kördim, olarğa yedi borazan berilgen. Başqa bir melek kelip, qurban yeriniñ aldında turdı. Onıñ qolunda qoqulı otlar içün altın bir çanaq bar edi. Oña çoq qoqulı otlar berildi, ve o, olarnı bütün azizlerniñ dualarınen birlikte tahtnıñ ögündeki altın qurban yerinde yaqtı. Yanğan qoqulı otlarnıñ tütüni ve azizlerniñ duaları melekniñ qolundan Allanıñ aldına köterildi. Melek altın çanaqnı alıp, onı qurban yerindeki ateşnen toldurdı ve yer yüzüne attı. O vaqıt kök güdürdisi sesleri yañğırap, yaşın yaşnadı ve zelzele başlandı. Soñ qollarında yedi borazan tutqan yedi melek çalmağa azırlandılar. Birinci melek borazan çaldı, qannen qarışqan burçaq ve ateş peyda oldı ve yer yüzüne yardı. Yerniñ üçte biri, tereklerniñ üçte biri ve bütün yeşil otlar yandı. Ekinci melek borazan çaldı. Deñizniñ içine alevlenip yanğan büyük dağ kibi bir şey atıldı ve deñizniñ üçte biri qanğa aylandı. Deñizde yaşağan mahlüqlarnıñ üçte biri öldi ve gemilerniñ üçte biri yoq oldı. Üçünci melek borazan çaldı. Kökten lampat kibi yanğan büyük bir yıldız özenlerniñ üstüne ve çoqraqlarnıñ üstüne tüşti. Bu yıldıznıñ adı Accı Yuşan edi. Suvlarnıñ üçte biri yuşan otu kibi accı oldı. Böyle accı suvnı içip, çoq adam öldi. Dörtünci melek borazan çaldı. Küneşniñ üçte biri, aynıñ üçte biri ve yıldızlarnıñ üçte biri zararlandı. Olarnıñ üçte biri qarardı. Şunıñ içün kündüzniñ de, geceniñ de üçte biri yarıqsız qaldı. Soñ baqsam, kökniñ ortasında uçqan bir qartal küçlü sesnen aytqanını eşittim, Belâ, belâ, yer yüzünde yaşağanlarnıñ alı belâ borazanlarını çalacaq, başqa üç melekniñ borazan sesinden büyük belâ olacaq. Beşinci melek borazan çaldı. Kökten yerge tüşken bir yıldıznı kördim. Oña tüpsüzlik quyusınıñ anahtarı berilgen edi. O, tüpsüzlik quyusını açtı. Tüpsüzlik quyusından büyük ocaqtan çıqqan tütünge oşağan tütün çıqtı. Tüpsüzlikten çıqqan tütünden küneş ve ava qarardılar. Tütünden sarınçqa çıqtı ve yer yüzüne darqaldı. Olarğa yer yüzündeki çayanlarnıñ küçüne oşağan bir küç berilgen edi. Sarınçqalarğa, ne yer yüzündeki otlarğa, ne er bir yeşillikke ya da terekke tiymege, tek mañlayında Allanıñ tamğası olmağan adamlarğa zarar ketirmege buyurıldı. Sarınçqalarğa adamlarnı öldürmege degil, tek olarğa beş ay qadar çekiştirmege razılıq berildi. Olar bergen azap çayan adamnı tişlegende çekken azabı kibi edi. O künlerde adamlar ölümni qıdıracaqlar, amma tapamaycaqlar, ölmege isteycekler, amma ölüm olardan qaçacaq. Sarınçqalarnıñ körünişi cenkke azırlanğan atlarğa oşay edi. Olarnıñ başında altın tacqa oşağan başlıqlar bar, yüzleri adam yüzlerine oşay edi. Saçları qadınlar saçına, tişleri arslan tişine oşay edi. Kökrekleri demir zırh kibi, qanatlarınıñ davuşı uruşqa çapqan atlı cenk arabalarınıñ davuşını hatırlata ediler. Çayanlarnıñ quyruqlarına oşağan quyruqları ve quyruqlarınıñ içinde ineleri bar edi. Adamlarğa beş ay zarar ketirme içün olğan qudretleri şu quyruqlarda edi. Tüpsüzlikniñ melegi olarğa padişalıq yapa. Bu melekniñ adı yeudiyce Avaddon, yunanca Apollyon demektir. Birinci belâ keçti. Mına ondan soñ daa eki belâ keleya. Altıncı melek borazan çaldı. Allanıñ ögündeki altın qurban yeriniñ dört boynuzı tarafından bir ses eşittim. Bu ses qolunda borazan olğan altıncı melekke büyük Firat deryası boyunda bağlanıp qoyulğan dört melekni çezip yiber, dedi. Adamlarnıñ üçte birini öldürsinler dep, şu saat, şu kün, şu ay ve şu yıl içün azır turğan dört melek çezilip yiberildi. Atlı ordunıñ sayısı 200 million edi. Men olarnıñ sayısını eşittim. Men ruyada atlarnı ve atlılarnı kördim. Atlılarnıñ ateşli qırmızı, mavı ve sarı kükürt tüste zırhları bar edi. Atlarnıñ başı arslan başına oşay, ağızlarından ateş, tütün ve kükürt çıqıp tura edi. İnsaniyetniñ üçte biri bu üç belâdan atlarnıñ ağzından çıqayatqan ateş, tütün ve kükürtten öldi. Atlarnıñ küçü ağzı ve quyruqlarındadır. Quyruqları yılanlarğa oşay edi. Olarnıñ başları bar edi ve bu başlarınen olar zarar ketire ediler. Belâlardan ölmegen adamlar öz yapqanlarına tövbe etmediler. Olar şeytanlarğa ve körmegen, eşitmegen, yürmegen. Altın, kümüş, tunç taş ve ağaç putlarğa ibadet etmekten vazgeçmediler. Adam öldürmekten, etne etmekten, orospulıq ve hırsızlıqtan da tövbe etmediler. Soñ men kökten tüşeyatqan, bulutqa sarılğan başqa küçlü bir melekni kördim. Onıñ başı üstünde kök quşağı bar edi. Beti küneş kibi yıltıray, ayaqları ateş kolonnaları kibi edi. Onıñ qolunda açılğan bir kitapçıq bar edi. O, oñ ayağını deñiz üstüne, sol ayağını yer yüzüne qoyıp, arslan kibi küçlü sesnen qıçırdı. O qıçırğan vaqıtta yedi kök güdürdisi öz davuşlarınen lafqa qoşuldılar. Yedi kök güdürdisi lafqa qoşulğanda men yazmağa istedim. Amma kökten, Yedi kök güdürdisiniñ laflarını yazma, olarnıñ aytqanları sır olsun, degen sesni eşittim. Deñiz ve yer yüzünde turğan men körgen melek oñ qolunı kökke köterdi. O asırlardan asırlarğa Yaşağannıñ ögünde kök ve kökteki barlıqnı, yer ve yer yüzündeki barlıqnı, deñiz ve deñizdeki barlıqnı Yaratqannıñ aldında ant etip dedi, Endi vaqıt olmaycaq. Lâkin yedinci melek borazan çalğan künü Allanıñ sırlı işi becerilecek, Öz qullarına peyğamberlerge evelden aytılğanı yerine kelecek. Kökten eşitilgen ses maña kene Bar, deñiz ve yer üstünde turğan melekniñ qolundaki açıq kitapçıqnı al, dedi. Men melekniñ yanına barıp, kitapçıqnı maña berse, dedim. Melek maña kitapçıqnı alıp, onı aşa, qursağıñda accı olur, amma ağzıñda bal kibi tatlı olur, dedi. Men kitapçıqnı melekniñ qolundan alıp aşadım, ağzımda bal kibi tatlı oldı, amma onı aşağanımdan soñ qusağım accığa toldı. Soñ melek maña, Saña kene çoq halqlar, milletler, tiller ve padişalar aqqında peyğamberlik yapmağa kerek, dedi. Maña tayaqqa oşağan bir ölçü berip böyle dediler, Tur, Allanıñ sarayını ve qurban yerini ölçe, anda ibadet etkenlerni de say. Lâkin saraynıñ tışqı azbarını qaldır, onı ölçeme, o yer başqa halqlarğa berilgen, olar 42 ay içinde aziz şeerni horlaycaqlar. Men eki şatıma qudret berecegim, ve olar çuval bezinden tikilgen urbada 1200 kün peyğamberlik yapacaqlar. Olar dünyanıñ Rabbisi ögünde turacaq eki zeytün teregi ve eki lampat tayağıdır. Eger kim olarğa yamanlıq yapmağa istese, ağızlarından ateş çıqacaq ve duşmanlarını aşap yoq etecek. Olarğa yamanlıq ketirmege istegen öldürilmek kerek. Olar peyğamberlik yapqan künlerde yerge yağmur yağmasın dep, kök yüzüni bağlamağa qudretleri bardır, suvnı qanğa aylandırmağa ve istegen vaqıtta yer yüzüni türlü belâlarğa oğratmağa qudretleri de bardır. Olar şatlap bitirgenden soñ, tüpsüzlikten çıqqan canavar olarnen cenk etecek, olarnı yeñecek ve öldürecek. Olarnıñ cesetleri büyük şeerniñ meydanına taşlanacaqlar. Şeerniñ ibretli adı Sodom ve Mısırdır. Bizim Rabbimiz anda haçqa mıhlanğan edi. Er halqlardan, qabilelerden, türlü til ve milletlerden olğan adamlar üç buçuq kün olarnıñ cesetlerini seyir etecek ve ölülerni defn etmege razılıq bermeycekler. Yer yüzünde yaşağanlar buña sevinip şeñlenecekler ve biri-birine bahşışlar yollaycaqlar, çünki bu eki peyğamber yer yüzünde yaşağanlarğa çoq azap bergen ediler. Üç buçuq künden soñ eki peyğamberniñ bedenine Alla yollağan yaşayış ruhu kirdi, ve peyğamberler ayaqlarına turdılar. Olarnı körgenler büyük qorquğa daldı. Eki peyğamber kökten kelgen küçlü bir sesniñ Mında çıqıñız! degenini eşitip, duşmanlarınıñ közü ögünde bulut içinde kökke köterildiler. O saatte küçlü bir zelzele oldı ve şeerniñ onda biri yıqıldı. Zelzelede 7000 adam elâk oldı. Qalğanları qorquğa dalıp, kökteki Allanı şüretlediler. Ekinci belâ keçti. Mına, üçünci belâ tezden keleyat. Yedinci melek boğazan çaldı. Kökte küçlü sesler yañğıradı, Bu dünyanıñ padişalığı Rabbimizniñ ve Onıñ Mesihiniñ padişalığı oldı. O, ebediyen padişalıq yapacaq. Soñ Allanıñ ögünde tahtlarında oturğan 24 aqsaqal yerge betlerinen yıqıldılar, Allağa ibadet ettiler ve böyle dediler, Rabbi Taalâ, qudretli Alla Saña biñ şükürler olsun! Sen evelden olğansıñ ve şimdi de barsıñ, Sen büyük qudretiñden faydalanıp padişa oldıñ. Halqlar ğazaplandı, Seniñ de ğazabıñ çıqtı, ölülerni sud etmek vaqtı keldi. Seniñ qullarıña peyğamberlerge ve azizlerge, em de Senden qorqqan büyüklerge ve kiçiklerge öz aqlarını bermek vaqtı keldi. Yer yüzüni harap etkenlerni yoq etmek vaqtı da keldi. Soñ Allanıñ kökteki sarayı açıldı. Allanıñ sarayında Onıñ vasiyet sandığı köründi. O vaqıtta yaşın yaşnadı, sesler yañğıradı, kök güdürdedi, zelzele başlandı ve küçlü burçaq yağdı. Kökte acayip bir alâmet, küneşke sarılğan bir qadın peyda oldı. Onıñ ayaqları astında ay ve başında 12 yıldızlı tac bar edi. Qadın yüklü edi, ağrıdan qıçıra ve çekişip bala doğa edi. Soñ kökte başqa bir alâmet köründi, yedi başlı, on boynuzlı, yedi başına yedi tac kiygen büyük qırmızı ajderha peyda oldı. O, quyruğınen kökteki yıldızlarnıñ üçte birini sıdırıp, yerge taşladı. Soñ ajderha doğayatqan qadınnıñ ögünde turdı. Qadın doğğanda, onıñ balasını yutmağa istedi. Qadın oğulnı doğdı, oña bütün halqlarğa demir tayağınen padişalıq yapmağa kerek edi. Qadınnıñ balası Allanıñ yanına, Onıñ tahtına alındı. Qadın ise sahrağa, Alla oña azırlağan yerge qaçıp ketti. O yerde o, 1260 kün baqılacaq edi. Kökte cenk oldı. Mihail ve onıñ melekleri ajderhağa qarşı cenk ettiler. Ajderha özüniñ meleklerinen cenkke atıldı. Amma ajderha yeterli derecede küçlü degil edi ve kökte olarğa başqa yer qalmadı. Büyük ajderha, İblis ve Şeytan adını taşığan, bütün dünyanı aldatıp, yoldan urğan qadimiy yılan yer yüzüne taşlandı. Yer yüzüne onıñ melekleri de taşlandılar. O vaqıtta kökten küçlü sesnen aytılğan bu sözlerni eşittim, Endi Allamıznıñ qutaruvı qudreti ve padişalığı, em de Onıñ Mesihiniñ akimiyeti keldi. Endi ağa-qardaşlarımıznı qabaatlağan Allamıznıñ ögünde olarnı gece-kündüz yamanlağan biri köterip atıldı. Olar Onı Qozunıñ qanınen ve Onıñ aqqında haberinen yeñdiler. Olar öz canlarını acımadılar ve ölmege azır oldılar. Şimdi quvanıñız, ey kökler ve anda yaşağanlar! Amma yer ve deñizniñ alı belâ, Şeytan aldıñızğa tüşip, pek ğazaplandı, çünki vaqıt az qalğanını bildi. Ejderha özüniñ yer yüzüne atılğanını körip, oğlan bala doğğan qadını quvalap başladı. Qadınğa büyük qartalnıñ eki qanatı berildi, ve o, öz yerine sahrağa uçıp bardı ve o yerde üç buçuq yıl yılandan saqlanıp baqıla edi. Yılan ise, onı suvlar alıp ketsin dep, qadınnıñ artından öz ağzından özen kibi suv tökti. Amma yer qadınğa yardım etti, yer ağzını açıp, ajderha öz ağzından tökken özenni yuttı. Ejderha qadınğa qarşı ğazaplandı. O, qadınnıñ sağ qalğan başqa balalarınen Allaanıñ emirlerini becergen ve İsa Mesih aqqında haberni darqatqanlarnen cenk etip başladı. Ejderha deñiz yalısında turdı. Men baqsam, apansızdan yedi başlı on boynuzlı bir kiyik ayvannı deñizden çıqayatqanını kördim. Boynuzlarında on dane tac bar edi. Başlarında küfür adlar yazılğan edi. Men körgen ayvan leopardqa oşay edi. Ayaqları ayuvnıñ ayağına, ağzı arslannıñ ağzına oşay edi. Ajderha oña öz qudretini, tahtı ve büyük akimligini berdi. Men ayvannıñ başlarından birini örecek alında yaralanğanını kördim. Amma bu yara tedaviylendi. Bütün dünya şaşıp, ayvannıñ artından ketti. Olar ajderhağa ibadet ete başladılar, çünki o, öz ükümini ayvanğa berdi. Adamlar, Bu ayvanğa oşağan da kim bar eken? Onen kim cenkleşip olur eken? dep, ayvanğa da ibadet ete başladılar. Ayvanğa qopay ve küfür sözlerni aytqan ağız berildi, oña 42 ay içinde areket etmege de imkân berildi. Ayvan Allanı, Onıñ adını ve Onıñ meskenini, em de kökte yaşağanlarnı yamanlamaq içün ağzını açtı. Oña Allanıñ azizlerinen cenk etmek ve olarnı yeñmege razılıq berildi. Oña er bir qabile, millet, til ve halq üstünden akimlik berildi. Yer yüzünde yaşağanlarnıñ episi adları dünya yaratılğanından berli qurban ketirilgen Qozunıñ yaşayış kitabına yazılmağanlar, ayvanğa ibadet etecek. Qulağı olğan adam eşitsi. Kimniñ baş yazısı esirlikke tüşmek olsa, esirlikke tüşecek, kimniñ qılıçnen öldürilmek olsa, qılıçnen öldürilecek. Allanıñ azizleri sabırlı ve imanlı olsun. Soñ men yerden çıqayatqan başqa bir kiyik ayvannı kördim. Qozunıñ kibi eki boynuzı bar edi. O, ajderha kibi laf ete edi. O, birinci ayvannıñ bütün qudretinen onıñ aldında areket ete edi. Ayvan bütün yer yüzüni ve anda yaşağanlarnı ölecek alındaki yarası tedaviylengen birinci ayvanğa ibadet etmege mecbur ete edi. O, büyük alâmetler köstere, adamlarnıñ ögünde kökten yerge ateş yollay, birinci ayvannıñ adından acayip işlerni yapa ve böyle etip yer yüzünde yaşağanlarnı aldata edi. O, adamlarğa buyurdı, ve olar birinci ayvanğa oşağan putnı yaptılar. Eyvan putnıñ içine ruhnı kirsetti. Ayvannıñ putu laf etip başladı ve özüne ibadet etmegenlerniñ episini öldüre edi. O, Episiniñ, büyük ve kiçikniñ, zengin ve fuqareniñ, azat ve qulnıñ oñ qoluna ya da mañlayına tamğa basılsın dep, qarar çıqardı. Böyleliknen, kim ayvannıñ tamğası, yani onıñ adı ya da adınıñ sayısını taşımasa, mıtlaqa iç bir şey satıp ya da satın alıp olamay edi. Mında aqıl kerek. Aqılı yetken adam ayvannıñ sayısını sayıp çıqsın, çünki bu sayı adamnıñ sayısıdır. Onıñ sayısı 666-dır. Men baqtım ve Sion dağında turğan Qozunı kördim. Qozunen beraber 144 000 adam bar edi. Olarnıñ mañlayında Onıñ ve Babasınıñ adı yazılğan edi. Soñ men kökten bir davuş eşittim. O, çoq suvlarnıñ şuvuldağanına, küçlü kök güdürdisine oşay edi. Bu davuş arfa çalayatqan çalğıcılarnıñ çıqarğan sesini añdıra edi. Şu adamlar tahtnıñ aldında dört ayvan ve aqsaqallarnıñ ögünde yañı bir yır yırlay ediler. Yer yüzünden satın alınğan bu 144 000 adamdan ğayrı iç kimse bu yırnı ögrenip olamay edi. Olar qadınlarnen yatmağan temiz, pak adamlardır. Qozu qayda barsa, olar onıñ artından kete ediler. Allağa ve Qozuğa birinci bağışlanğan adamlar olaraq, olar yerde yaşağanlarnıñ arasından satın alınğanlardır. Olarnıñ tilinde yalan yoq, olar qusursızdır. Bundan soñ kök ortasında uçqan başqa bir melekni kördim. Bu melek yer yüzünde yaşağan er bir millet, qabile, til ve halqqa ebediy quvançlı haberni ilân ete edi. O, küçlü sesnen böyle dey edi, Alladan qorquñız, Onı şüretleñiz, Onıñ sud etecek vaqtı keldi. Yer ve kökni, deñiz ve çoqraqlarnı yaratqan Allağa ibadet etiñiz. Onıñ artından başqa bir melek uçıp kele ve böyle dey edi, Yoq etildi! Bütün halqlarğa öz sıñırsız ahlâqsızlığını sarhoş etken şarapnı kibi içmege bergen büyük Vavilon şeeri yoq etildi! Olarnıñ artından üçünci melek kelip, küçlü sesnen böyle dey edi, Kim ayvanğa ve onıñ putuna ibadet etse ve mañlayına ya da qoluna tamğanı qabul etse, onıñ başına Allanıñ ğazabı tüşecek. O, suv qoşulmağan şarapnı içken adam onıñ bütün küçüni duyğan kibi, Alla ğazabınıñ bütün küçüni duyacaq. Ondan ğayrı, o ateş ve kükürt içine atılacaq ve aziz meleklernen Qozunıñ aldında azap çekecek. Olarnı çekiştirgen ateşniñ tütüni ebediyen tüteycek. Ayvanğa ve onıñ putuna ibadet etken ve ayvan adınıñ tamğasını qabul etken adamlar gece-kündüz raat olmaycaqlar. Allanıñ aziz halqı sabırlı olsun, Allanıñ emirlerini becermekten ve İsağa inanmaqtan vazgeçmesin. Soñ kökten maña aytqan bir sesni eşittim, Bunı yazıp al, ne qadar bahtlılar Rabbi İsağa sadıq olıp, şu anden başlap ölgenler, ebet, dey Ruh, olar öz işlerinden raat olacaq, artlarından olarnıñ yapqan işleri kelecek. Men baqsam, bir beyaz bulutnı kördim. Bulutnıñ üstünde insan oğluna oşağan biri otura edi. Onıñ başında altın tac ve qolunda keskin oraq bar edi. Başqa bir melek Allanıñ sarayından çıqıp, bulutnıñ üstünde oturğanğa küçlü sesnen böyle dedi, Oraq vaqtı keldi, yerniñ bereketi pişti, orağıñnı çalıştırıp or. Bulutnıñ üstünde oturğan orağını yerge baqtırdı, ve yerniñ bereketi çalındı. Kökteki saraydan başqa bir melek çıqtı, onıñ keskin pıçağı bar edi. Ateşke buyurıp olğan daa başqa bir melek qurban yerinden çıqıp keldi. O keskin pıçaqlı melekke küçlü sesnen qıçırıp, böyle dedi, Yerde yüzümler pişti keskin pıçağıñnı çalıştır yerdeki yüzüm salqımlarını kesip al. Melek pıçağını yerge baqtırdı, yerdeki yüzüm salqımlarını kesti ve Allanıñ ğazabı sıqıp çalıştırğan büyük çuqurğa attı. Yüzüm salqımları şeerniñ tışında sıqıldı. Ondan aqıp çıqqan qan bir özen olıp, yedi kilometr uzaqlığına bardı, atnıñ yügenine qadar köterildi. Men kökte daa bir büyük ve acayip alâmet kördim, qollarında soñki yedi belâsı olğan yedi melek. Şu belâlarnen Allanıñ ğazabı bitecek edi. Soñ men ateşnen qarışqan cam deñizine oşağan şeyni kördim. Ayvannı, onıñ putunı ve adınıñ sayısını yeñgenler Allanıñ arfalarını alıp, bu cam deñiziniñ üstünde tura ediler. Olar Allanıñ qulu Musanıñ yırını ve Qozunıñ yırını aytıp, böyle dey ediler, Rabbi Taalâ, qudretli Alla, Seniñ işleriñ büyük ve acayiptir, halqlarnıñ Padişası, Seniñ yapqanlarıñ doğru ve aqtır. Ya Rabbi, Senden kim qorqmaz, adıñnı kim şüretlemez, yalıñız Sen muqaddessiñ, bütün halqlar yanıña kelip, Saña ibadet etecekler, çünki er keske adaletli areketleriñ açıldı. Ondan soñ baqsam, şaatlıq çadırı kökteki saraynıñ açılğanını kördim. Yedi belânı tutqan yedi melek temiz ve yıltıravuq keten urbasını kiyip, köküsine altın quşaqlar taqıp, saraydan çıqtılar. Dört ayvandan biri yedi melekke ebediyen yaşağan Allanıñ ğazabına tolu yedi altın piyalanı berdi. Allanıñ şüretinden ve Onıñ qudretinden saray tütünge toldı. Yedi melekniñ yedi belâsı bitmegence iç kimse sarayğa kirip olamadı. Soñ Allanıñ sarayından yedi melekke, Barıñız, Allanıñ ğazabına tolu yedi piyalanı yer yüzüne töküñiz, degen küçlü bir sesni eşittim. Birinci melek barıp, öz piyalasını yerge tökti. Özünde ayvannıñ tamğası olğan ve onıñ putuna ibadet etken adamlarda deşetli igrenç, irinli yaralar peyda oldı. Ekinci melek öz piyalasını deñizge tökti. Deñiz ölüniñ qanına oşağan bir tüste oldı ve deñiz içindeki bütün canlılar öldi. Üçünci melek öz piyalasını özenlerge ve suv çoqraqlarına tökti ve olar qanğa aylandı. Suvlarğa buyurğan melekniñ böyle degenini eşittim, Ya Rabbi, Sen adaletlisiñ, Sen şimdi barsıñ, evelden olğansıñ, böyle ceza bergeniñde Sen muqaddessiñ, ezizlerniñ ve peyğamberlerniñ qanını tökkenleri içün Sen olarğa qan içirdiñ, olarğa şay da kerek. Qurban yerinden çıqqan bir ses böyle degenini eşittim, Ebet, Rabbi Taalâ, Qudretli Alla, Sen doğru ve adaletli sud ettiñ. Dörtünci melek öz pialasını küneş üstüne tökti, ve küneşke adamlarnı ateşnen yaqmaq qudreti berildi. Qorqunçlı sıcaq adamlarnı yaqıp başladı, ve olar bu belâlarnı yollağan Allanıñ adını yamanlap başladı. Tövbe etmeyip, olar Allanı şüretlemedi. Beşinci melek öz pialasını ayvannıñ tahtına tökti, ve ayvannıñ padişalığı qaranlıqnen qaplandı, adamlar çekişip, tillerini tişlediler. Ğazap ve yaralarından qıynalıp, adamlar kökteki Allanı yamanlay ediler, lâkin yapqanlarına tövbe etmey ediler. Altıncı melek öz pialasını büyük Firat deryasına tökti, kündoğuştaki padişalarğa yol açılsın dep, deryanıñ suvu qurudı. Ondan soñ ajderhanıñ ağzından, ayvannıñ ağzından ve yalan peyğamberniñ ağzından çıqayatqan baqağa oşağan üç aram ruhnı kördim. Olar acayip işler yapa bilgen şeytan ruhlarıdır. Olar bütün dünya padişalarını toplamaq içün çıqtılar ve olarnı Qudretli Allanıñ aziz kününde olacaq cenkke topladılar. Mına, Men hırsız kibi apansızdan kelem. Ne de bahtlıdır uyanıq olğan adam, eger o urbasını saqlap tursa, çıplaq yürmeycek, ayıp yerleri körünmeycek. Ruhlar padişalarnı yeudiy tilinde Armagedon degen yerde topladılar. Yedinci melek öz pialasını avağa tökti. Allanıñ sarayındaki tahttan, Er şey yerine keldi! degen küçlü bir ses çıqtı. O vaqıt yaşınlar yaşnadı, sesler yañğıradı, kök güdürdedi ve bir küçlü zelzele oldı. Bu qadar küçlü zelzele adamlar yer yüzünde yaşağandan berli olmağan edi. Büyük şeer üç qısımğa bölündi, milletlerniñ şeerleri yoq etildi. Alla büyük Vavilon şeerini unutmağan, O, onıñ başına Öz deşetli ğazabını şarapqa tolu qadesini kibi tökti. Bütün adalar yoq oldı ve dağlar tegizlikke çevirildi. O vaqıt kökten adamlarnıñ üstüne iri burçaq balaban taşlar kibi yağdı. Adamlar buçaq belâsından Allanı yamanlap başladılar, çünki bu belâ pek qorqunçlı edi. Yedi pialanen yedi melekten biri kelip, maña böyle dedi, Yanıma kel, saña çoq suvlar üstünde oturğan büyük orospınıñ sud etilecegini kösteririm. Yer yüzüniñ padişaları onen orospulıq yapa ediler, yer yüzünde yaşağanlar onıñ orospulıq şarabından sarğoş oldılar. Ondan soñ melek menim ruhumnı sahrağa alıp ketti. O yerde men açıq qırmızı bir ayvan üstünde oturğan qadınnı kördim. Ayvannıñ yedi başı, on boynuzı bar edi. Özü ise küfür adlarnen tolu edi. Qadın mor ve açıq qırmızı urbağa kiyingen altın qıymeti taşlar ve incilernen donatılğan edi. Onıñ qolunda igrenç şeylernen ve orospulıq aramlıqlarınen tolu altın qade bar edi. Qadınnıñ mañlayında sırlı adı yazılğan edi, Büyük Vavilon, yer yüzüniñ orospularınıñ ve aramlıqlarınıñ anasıdır. Qadın Allanıñ halqı qanından ve İsanıñ şaatları qanından sarğoş olğanını kördim. Onı körgenimde pek şaştım. Melek maña böyle dedi, Ne içün şaştıñ? Men saña qadınnıñ ve onı köterip yürgen ayvannıñ sırını, yedi başlı, on boynuzlı ayvannıñ sırını aytıp bererim. Sen körgen ayvan bar edi, endi ise yoq, o birazdan soñ tüpsüzlikten çıqacaq ve öz ölümine ketecek. Yer yüzünde yaşağanlar dünya yaratılğandan berli yaşayış kitabına yazılmağan bütün adamlar ayvannı körip şaşacaqlar, çünki o bar edi, şimdi yoq, amma kene kelecek. Bunı añlamaq içün aqıl ve ikmet kerek. Yedi baş yedi dağdır, olarnıñ üstünde qadın otur. Olar em yedi padişadır, beşi endi yoq etildi, biri bar, başqası da kelmedi. O kelgende, çoq vaqıt turmaycaq. Evelde olğan, şimdi yoq olğan ayvan ise yedi padişa kibi biri olıp, sekizincidir, o ölümine kete. Sen körgen on boynuz on padişadır, olar padişalıqnı da qolğa almadılar, olar ayvannen beraber padişa olıp, bir saatlıq akimlikni alacaqlar. Bir fikirde olıp, öz qudretini ve padişalıq yapmağa aqqını ayvanğa berecekler. Olar Qozunen cenk etecekler, amma Qozu olarnı yeñecek, çünki Qozu rabbilerniñ Rabbisi ve padişalarnıñ Padişasıdır, Onen beraber olğanlar çağırılğan ve saylanğan işançlı adamlardır. Melek maña da böyle dedi, Üstünde orosta oturğan, sen körgen suvlar, halqlar, toplaşuvlar, milletler ve tillerdir. Sen körgen ayvannıñ ve on boynuzınıñ orostını körecek közleri olmaycaq, onda olğan er şeyini tutıp alacaqlar ve özüni çır-çıplaq etip soyundıracaqlar, etini aşaycaq. Qalğan şeylerni ateşte yaqacaqlar. Alla olarnıñ yüregine öz niyetini becermek istegini qoyğan, şunıñ içün olar bir olıp, Allanıñ niyetini becerecek padişalıq yapmağa öz aqqını ayvanğa berecek ve Allanıñ sözlerini yerine ketirecekler. Sen körgen qadın ise yer yüzüniñ padişaları üstünden padişalıq yapqan büyük şeerdir. Ondan soñ başqa bir melekniñ kökten tüşeyatqanını kördim. O, büyük akimlik saibi olıp, onıñ şüretinden yer yüzü yarıqlandı. O, küçlü bir sesnen bağırıp, yoq etildi, büyük Vavilon yoq etildi! O, şeytanlarnıñ evi, er türlü aram ruhnıñ saqlanğan yeri, er bir aram quşnıñ yuvası, er türlü aram ve igrenç ayvanlarnıñ qobası oldı. O, bütün halqlarğa öz sıñırsız orospulıq şarabını içirdi. Yer yüzüniñ padişaları onen orospulıq yaptı, yer yüzüniñ alış-verişçileri onıñ büyük baylığından zenginleştiler, dedi. O vaqıtta kökten başqa bir sesni eşittim, o böyle dedi, Ey, halqım, ondan çıqıp ketiñiz, onıñ günalarına qoşulmañız, yoqsa onıñ başına tüşecek belâlar sizge tiyecek. Onıñ günaları kökke barıp yetti, Alla onıñ aqsızlığını unutmadı. Vavilon sizge nasıl yapqan olsa, siz de oña öyle yapıñız, yapqan işlerine köre oña eki kere ziyade qaytarıñız, o, öz qadesinde sizge şarap azırladı, sizler ise oña aynı şu qadede eki kere çoq şarap azırlañız. O ne qadar yükselip, baylıqta yaşağan olsa, oña o qadar çoq azap ve ğam beriñiz. Orospu içinden men padişalıq etem, tul qadın degilim, iç bir vaqıt ğam körmem, dey. Şunıñ içün onıñ başına kelecek belâlar, ölüm, ğam ve açlıq bir kün içinde kelecekler. O, ateşte yaqılacaq, çünki onı sud etecek Rabbi Taalâ qudretlidir. Vavilonnen orospulıq yapqan, baylıqta yaşağan yer yüzüniñ padişaları onı yaqqan ateşniñ tütünini körip, accı ağlaycaqlar. Onıñ azaplarından qorqa-qorqa uzaqta turıp aytacaqlar, Belâ, belâ büyük şeerge, ey Vavilon, qudretli şeer, saña ceza bir saat içinde keldi! Yer yüzüniñ alış-verişçileri onıñ alını körip, ağlap, matem tutacaqlar, çünki olarnıñ mallarını endi iç kimse satın almay. Altın, kümüş, qıymetli taşlar, inci, ince keten, ipek, mor ve açıq qırmızı basmalar, er türlü qoqulı ağaçlar, filtişten yasalğan çeşit mahsullar, eñ paalı ağaçtan, tunçtan, demirden ve mermerden yapılğan er bir şeyler. Tarçın qoqulı otlar ve paalı yağlar, liban ve mür yağları, şarap, zeytün yağı, eñ yahşı un ve boğday tuvarlar ve qoylar, atlarnen arabalarnı ve şunıñnen adamlarnıñ bedenini ve canını satın alğan başqa iç kimse olmaycaq. Seniñ canıñ istegen şeyler qoluñdan ketti, bütün paalı ve güzel körüngen mallarıñ yoq oldı, adamlar olarnı endi körmeycek. Bu mallarnı satıp zenginleşken alış-verişçiler Vavilonnıñ azabından qorqıp, uzaqta turacaqlar ve accı ağlap, ğamnen. Deycekler, Belâ, belâ büyük şeerge, ince keten, mor ve açıq qırmızı urbalar kiygen, altın, qıymetli taş ve incilernen yaraştırılğan, böyle baylığıñ bir saat içinde yoq oldı. Er bir kapitan, gemici ve deñizciler, deñizde alış-veriş yapqanlarnıñ episi uzaqta turıp, Şeerdeki yanğından çıqqan tütünge baqıp, Bu büyük şeerge oşağan şeer barmı? dep qıçırdılar. Başlarına toz sepip, qıçırıp, ğamnen ağladılar. Belâ, belâ büyük şeerge kimniñ deñizde gemisi bar olğan olsa, olarnıñ episi onıñ qıymetli mallarından bay oldı. Şeer bir saat içinde yoq etildi. Ey kökler, azizler, elçiler ve peyğamberler, endi quvanıñız, çünki Alla şeerni cezaladı, aqqıñıznı aldı. Soñ küçlü bir melek degirmen taşına oşağan büyük taşnı köterip, deñizge attı ve böyle dedi, Büyük şeer Vavilon böyle küçnen atılacaq, endi o asla olmaycaq. Arfa, qaval, borazan çalğanlar ve yırcılarnıñ sesi endi sende eşitilmez. Endi ustalar ve çeşit türlü ustalıqlar sende olmaz, degirmen davuşı da eşitilmez. Endi lampat sende yanmaz, kiyevnen kelinniñ sesi de eşitilmez. Alış verişçileriñ yer yüzüniñ büyükleri edi, tılsımlarıñnen bütün halqlar aldanğan edi. Vavilonda peyğamberlerniñ ve azizlerniñ yer yüzünde öldürilgenlerniñ episiniñ qanı tapıldı. Ondan soñ. Kökte büyük bir qalabalıqqa oşağan küçlü seslerni eşittim, Elhamdülillâ! Alla Qutarıcımızdır, O, şüretli ve qudretlidir. O, doğru ve adaletli sud ete, yer yüzüni öz orospılığınen bozğan büyük orospını O cezaladı, Öz qullarınıñ qanı içün oña aqqını berdi. Ekinci kere böyle dediler, Elhamdülillâ, Vavilonnı yaqqan ateş ebediyen tüteycek. Şu vaqıtta 24 aqsaqal ve dört ayvan özlerini yerge taşlap, Amin, Elhamdülillâ dep, tahtta oturğan Allağa ibadet ettiler. Soñ tahttan bir ses çıqtı, Ey, Allamıznıñ bütün qulları, Ondan qorqqan büyük ve kiçikler, Onı maqtañız! Soñ çoq adamlarğa şuvuldağan suvlarğa küçlü kök güdürdilerine oşağan seslerni eşittim. Olar böyle dedi, Elhamdülillâ, Rabbi Taalâ, Qudretli Alla padişalıq yap. Quvanayıq, sevineyik, Allanı şüretleyik, Qozunıñ nikâh vaqtı keldi, Onıñ kelini özü azırlandı. Kiymek içün kelinge temiz, yıltıravuq ince keten urba berildi. Soñ melek maña, Yaz, dedi. Ne de bahtlılar Qozunıñ nikâh aqşamına çağırılğanlar da maña, bular Allanıñ aqiqiy sözleridir, dedi. Men oña ibadet etmek içün ayaqlarına yıqıldım, lâkin o maña şöyle dedi, Yoq, bunı yapma, men sen kibi Allanıñ bir qulum, İsa aqqında haberge işanğan din qardaşlarıñ kibi men de Allağa hızmet etem. Allağa ibadet et. İsa aqqında haber Peyğamberliklerniñ ruhudır. Ondan soñ kök açılıp, mına bir beyaz at turğanını kördim. Atlınıñ adı İşançlı ve Aqiqiy edi. O, adaletli sud ve cenk ete. Onıñ közleri alevlengen ateş kibi, başında çoq tacı bar, üstünde özünden başqa iç kimse bilmegen bir ad yazılğan. O, qan lekeleri olğan urbanı kiygen, onıñ adı Allanıñ Sözüdir. Onıñ artından beyaz atlar üstünde köklerniñ orduları kete ediler, olarnıñ episi beyaz ap-aq ince keten kiygen edi. Onıñ ağzından bir keskin qılıç çıqıp tura, onen o, halqlarnı ura, demir tayağınen o, olarğa padişalıq yapa, qudretli Allanıñ ateşli ğazabını duşmanlarınıñ başlarına tüşüre, yüzüm sıqqan yerden çıqqan şarap kibi olarnıñ üstüne ğazabı aqa, onıñ urbası ve bacağında öyle bir ad yazılğan, Padişalarnıñ Padişası ve Rabbilerniñ Rabbisi. Ondan soñ küneş üstünde turğan bir melekni kördim. O, küçlü sesnen kökte uçqan bütün quşlarğa qıçırıp, böyle dedi, Allanıñ büyük aqşamlıq aşına keliñiz! Padişalarnıñ cesetlerini, biñbaşılarınıñ ölülerini ve küçlü askerlerniñ cesetlerini, atlarnıñ bedenlerini ve atlılarnıñ etini, episi azat ve qullarnıñ, büyük ve kiçiklerniñ cesetlerini aşamağa toplanıñız. Ondan soñ men ayvannı, yer yüzüniñ padişalarını ve olarnıñ ordularını kördim. Olar at mingen atlı ve onıñ ordularına qarşı cenk etmek içün bir yerge toplanğan ediler. Eyvan ve onıñ aldında acayip işler yapqan yalan peyğamber esirge tüşti. Olar ekisi kükürtnen yanğan ateş gölüne tiri o taşlandılar. Başqaları ise at mingen atlınıñ ağzından çıqqan qılıçnen öldürildiler. Bütün quşlar olarnıñ etini aşap toydı. Soñ men kökten tüşeyatqan melekni kördim. Onıñ qolunda tüpsüzlikni açqan anahtar ve büyük bir zıncır bar edi. Melek ajderhanı, yani İblis ve Şeytan degen qadimiy yılannı tutıp, onı biñ yılğa bağladı. Tüpsüzlik içine taşladı. Tüpsüzlikni qapattı ve onıñ qapısı üstüne peçat bastı. Endi biñ yıl içinde Şeytan halqlarnı bir daa aldatıp olamaycaq. Biñ yıl keçken soñ ise, o, qısqa bir vaqıtqa azat etilmek kerek. O vaqıt men tahtlarnı ve tahtta oturğanlarnı kördim, olarğa sud etmek aqqı berilgen edi. İsa aqqında haberni ve Allanıñ sözüni darqatqanı içün başları kesilgenlerniñ canlarını da kördim. Olar ayvanğa ve onıñ putuna ibadet etmegen, mañlaylarına ve qollarına onıñ tamğasını qabul etmegenler, olar tirilip, Mesihnen biñ yıl padişalıq ettiler. Qalğan ölgenler ise biñ yıl keçmegence tirilmedi. Bu birinci tirilüvdir. Ne qadar bahtlı ve azizdir birinci tirilüvde tirilecekler! Ekinci ölüm olarğa tiymeycek. Olar Allanıñ ve Mesihniñ ruhaniyleri olıp, Onen biñ yıl padişalıq etecekler. Biñ yıl keçken soñ, Şeytan öz zindanından azat etilecek ve yerniñ dört tarafındaki halqlarnı Gog ve Magognı aldatmağa ve olarnı cenkke toplamağa ketecek. Men olarnıñ sayısı deñiz qumu kibi çoq olğanını kördim. Olar bütün yer yüzüni qapladılar, aziz halqnıñ ordusını ve Allanıñ sevimli şeerini sarıp aldılar. O vaqıtta kökten ateş yağdı ve olarnı qırıp taşladı. Olarnı aldatqan Şeytan ateşle kükürt gölüne ayvannen yalan peyğamber olğan yerge taşlandı. O yerde olar gece-kündüz ebediyen çekişecekler. Soñ büyük bir beyaz tahtnı ve tahtta oturğannı kördim. Onıñ ögünden yer ve kök yoq oldı ve bir daa peyda olmadı. Men Allanıñ tahtı aldında turğan büyük ve kiçik ölülerni kördim. Kitaplar açıldı. Yaşayış kitabı degen başqa bir kitap da açıldı. Ölülerniñ er biri kitaplarda yazılğan işlerine köre sud etildi. Deñiz özündeki ölülerni yiberdi. Ölüm ve ölülerniñ dünyası özlerindeki ölülerni berdiler. Er bir adam işlerine köre üküm etildi. Ölüm ve ölülerniñ dünyası ateş gölüne taşlandı. Mına bu ateş gölü ekinci ölümdir. Adları Yaşayış kitabında yazılmağanlarnıñ episi ateş gölüne taşlandı. Ondan soñ men yañı bir kök ve yañı bir yerni kördim. Evelki yer ve kök ğayıp oldı, deñiz endi yoq edi. Men muqaddes şeerni, Yañı Yerusalimni kördim. Kiyevi aldına bezenip çıqayatqan kelin kibi, şeer kökten, Allanıñ ögünden ene edi. Men tahttan kelgen küçlü bir sesni eşittim, o böyle dedi, Endi Allanıñ mekânı adamlarnıñ arasında olacaq. Alla adamlarnen beraber yaşaycaq. Olar Allanıñ halqı olacaq, ve Alla özü olarnıñ Allası olarnıñ arasında bulunacaq. Alla olarnıñ közündeki er bir közyaşnı silecek, ve endi ölüm olmaycaq, ğam da, ağlav da, ağrı da olmaz, evelki şeyler keçip ketti. Tahtta oturğan, Men er şeyni yañı etip yaratam, dedi. Soñ maña, Bunı yazıp qoy, bu sözler işançlı ve aqiqiydir, dedi. Soñ maña baqıp dedi, Er şey yerine keldi. Men Alfa ve Omega. Er şeyniñ başı ve soñu. Suvsağan adamğa yaşayış çoqrağından bedava suv bererim. Yeñecek adam er şeyni alacaq, Men onıñ Allası olurım, ve o, Menim oğlum olur. Amma qorqaq, imansız, igrenç, adamlarnı öldürgen, orospo, cadı, putperest ve bütün yalancılarnıñ qısmeti ateş ve kükürt yanğan göldedir. Bu ekinci ölümdir. Soñ aldıma soñki yedi belâğa toldurılğan yedi piyalanı tutqan yedi melekten biri keldi ve mennen laf etip, Baq, saña Qozuğa kelin olacaq qadınnı kösterecem, dedi. Melek menim ruhumnı yüksek balaban bir dağğa alıp çıqtı ve maña muqaddes Yerusalim şeerini kösterdi. O, kökten, Allanıñ ögünden eneyata edi. Şeer Allanıñ şüretinen nur saça, onıñ yıltırağanı qıymetli taş, büllür yaşmağa oşay edi. Onıñ divarı qalın ve yüksek edi. 12 araba qapısı olıp qapular üstünde 12 melek otura edi. Araba qapularında adlar İsrailniñ 12 qabilesiniñ adları yazılğan edi. Kündoğuştan üç araba qapu, şimalden üç araba qapu, cenüpten üç araba qapu ve künbatıdan üç araba qapu bar edi. Şeer divarlarınıñ 12 temeli olıp, olarda Qozunıñ 12 elçisiniñ adları yazılğan edi. Mennen laf etken melekniñ qolunda altın bir ölçü tayağı bar edi. Şeerni, onıñ araba qapuları ve divarını ölçemek kerek edi. Şeer dörtköşe şeklinde yerleşken, onıñ uzunlığı keñliginen teñ edi. Melek şeerni ölçünen ölçedi ve şeer ecni kilometr çıqtı. Onıñ uzunlığı, keñligi ve yüksekligi bir-birine teñ edi. Melek şeerniñ divarlarını da ölçedi. O, adamlar ölçüsinde de, melekler ölçüsinde de yek metr çıqtı. Divarları yaşmadan, şeer özü cam kibi tınıq, temiz altından qurulğan edi. Şeer divarlarınıñ temelleri türlü qıymetli taşlarnen donatılğan edi. Birinci temel yaşmadan, ekincisi kök yaqut, üçüncisi halsedon, dörtüncisi zumruttan edi. Beşincisi agattan, altıncısı qırmızı serdolik, yedincisi sarı yaqut, sekizincisi beril, doquzıncısı topaz, onuncısı yeşil hrizopraz, 11-incisi sümbül, 12-ncisi mor yaquttan yapılğan edi. 12 araba qapu 12 inci edi. Er bir qapu bir inciden yasalğan edi. Şeerniñ baş soqağı tınıq camğa oşağan temiz altından edi. Bu şeerde Allanıñ sarayını körmedim. Rabbi Taalâ, Qudretli Alla ve Qozu şeerniñ sarayıdır. Şeerni yarıqlatmaq içün ne küneş, ne ay kerek. Onı Allanıñ şüreti yarıqlatacaq, şeerge Qozu nur saçacaq. Halqlar şeerniñ yarığında yürecekler, yer yüzüniñ padişaları oña öz baylıqlarını ketirecekler. Şeerniñ araba qapuları er vaqıt açıq turacaq ve asla yapılmaycaqlar, çünki o yerde gece olmaycaq. Anda halqlarnıñ bütün şüreti ve baylığı ketirilecek. Lâkin iç bir aram şey, pis işler yapqan ya da yalan aytqan iç bir adam oña kirmeycek. Tek Qozunıñ yaşayış kitabında yazılğanlar anda kirecek. Melek maña büllür kibi tınıq yaşayış özenini kösterdi. O, Allanıñ ve Qozunıñ tahtından çıqa. Ve şeerniñ baş soqağından aqayata edi. Özenniñ o tarafında da, bu tarafında da bir yaşayış teregi bar edi. Er ayda yılda 12 kere bu terek meyva bere, terekniñ yapraqları halqlarğa şifa bermek içün edi. İç bir aram, Allanıñ lâneti üstünde olğan şey anda qalmaycaq. Lâkin şeerde Allanıñ ve Qozunıñ tahtı olacaq ve Onıñ qulları Oña hızmet etecekler. Adamlar Onıñ betini körecek ve Onıñ adı olarnıñ mañlaylarında yazılacaq. O yerde gece olmaycaq, lampat yarığı da, küneş yarığı da kerek olmaycaq, olarğa Rabbi Taalâ yarıq berecek ve olar ebediyen padişalıq yapacaqlar. Melek maña şöyle dedi, Bu sözler doğru ve aqiqiydir, yaqın arada olacaq şeyni qullarına bildirmek içün aziz peyğamberlerge Öz Ruhunı bergen Rabbi Taalâ Öz melegini yolladı. Mına, Men tezden kelecegim. Ne de bahtlıdır bu kitapnıñ peyğamberlik sözlerini aqılda tutqan adam! Men, Yuhan, bunı kördim ve eşittim. Bunı körip eşitkenimde, şu şeylerni maña köstergen melekniñ ayaqlarına yıqılıp, ibadet etmege istedim. Amma o maña, Yoq, bunı yapma, men sen kibi peyğamber qardaşlarıñ ve bu kitapnıñ sözlerini aqılda tutqanlar kibi Allanıñ bir qulum, Allağa ibadet et, dedi. Soñ maña da böyle dedi, Bu kitapnıñ peyğamberlik sözlerine peçat qoyma, olarnı saqlama, vaqıt az qaldı. İnsafsız adam yamanlıq yapa bersin, aram adam aramlıq yapa bersin, insaflı doğru iş yapsın, aziz adam aziz olıp qalsın. Mına, Men tezden kelecekim, berecek aqqım ve cezam Özümnen, er kimge işlerine köre berecegim. Men Alfa ve Omega, birinci ve soñki, er şeyniñ em başı, em soñudırım. Ne qadar bahtlıdır urbalarını yuvğanlar, olarnıñ şeer araba qapularından kirmege ve yaşayış teregi meyvasından aşamağa aqqı bar. Tışarıda ise pis şeylerni yapqan adamlar, cadılar, orospular, adamlarnı öldürgenler, putperestler, yalannı sevgen ve yalan aytqanlar qalacaqlar. Men, İsa, imanlılar cemiyetlerine bu haberni aytmağa sizge Öz melegimni yolladım. Men Davudnıñ tamırım ve nesilim, yarıq tañ yıldızım. Ruh ve kelin, Kel, deyler, eşitken adam da, Kel, desin. Suvsağan adam kelsin, istegen adam yaşayış suvunı bedava alsın. Bu kitapnıñ peyğamberlik sözlerini eşitken er bir adamğa böyle bildirem, kim olarğa bir şey qoşsa, Alla oña bu kitapta yazılğan belâlarnı qoşacaq. Kim bu kitaptaki peyğamberlik sözlerinden bir şeyni alıp taşlasa, Alla ondan bu kitapta yazılğan yaşayış tereginden aşamağa ve muqaddes şeerde yaşamağa aqqını alıp taşlaycaq. Bu şeylerni haber etken, Ebet, Men tezden kelecegim, dey. Amin, kel, Rabbi İsa. Rabbi İsanıñ eyiligi epiñiznen olsun.